Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tag nrho ib tsoom nkauj muam nraug nus uas nej tseem muaj lub sij hawm tuaj mus txhawb nqa nyob rau ntawm kuv channel Yam Tsis Tu Ncua. Vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv nkauj muam nraug nus kwv tij neej tsa nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zoo siab uas koj kuj tseem rov qab tig lub sij hawm zoo rov qab los mus koom kuv nrog rau lub sij hawm no. Vam thiab cia siab hais tias nyob rau lub caij nyoog no yuav tau tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv lossis kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Nyob rau lub sij hawm no kuv tsim nyog zoo siab yuav coj peb sawv daws mus paub thiab tham txog ib qho xov xwm txaus tu siab los ntawm tus kws kho mob Li Veej Liaj li peb sawv daws tau paub ua ntej dhau mus no, hais tias nws tus kheej tau tag sim neej txom nyem npaum li cas, thiab nws tus kheej tau tag sim neej yog vim dab tsi. Yog li ntawd nyob rau hnub no, lawv kuj tau muab nws ib qho xov xwm txaus tu siab tshaj plaws rov qab los mus tham thiab tso rau peb sawv daws tau mloog thiab tau paub dua ib zaug ntxiv. Xws li yog hais tias nyob rau hnub no kuv tus kheej kuj yuav muab tus kws kho mob Li Veej Liaj nws tsab xov xwm txaus tu siab tshaj plaws uas nws sau tseg ua ntej nws yuav tso lub ntiaj teb no tseg, kuj yog ib qho uas txaus tu siab tshaj plaws uas yog nws tso tseg rau nws tej kwv tej tij tej niam tej txiv poj niam tub se nyob rau tom qab hais tias nws muaj txoj kev hlub tshua txhawj xeeb lawv npaum li cas uas thaum nws yuav tag lub neej txoj sia. Qhov no yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm tsab xov xwm no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, tsis hais nyob deb nyob ze, nej sawv daws yuav ua lub siab ntuj ntev nrog kuv tsim nyog mloog hais txog nyob rau ntawm tsab xov xwm hais txog tus kws kho mob Li Veej Liaj tsab ntawv sau tseg ua ntej nws yuav ncaim lub ntiaj teb no mus nyob rau hauv no. Nws kuj sau ntau ntau lo lus thiab ntau yam, tab sis mas kuv yuav tham tsis tag, tej zaum kuv yuav tham tsis meej li qhov nws sau. Tiam sis kuv tsuas hais raws li qhov uas tawm nyob rau hauv xov xwm no rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog xwb. Txawm kuv tus kheej yuav tham mus zoo thiab phem los thov zam lub txim los ntawm ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws txhua txhua tus. Nyob rau hauv tsab xov xwm no nws tau hais tias, kuv xav hais tias kuv yuav zoo rov qab los, tab sis ua rau peb sawv daws tag txoj kev cia siab lawm. Nyob rau lub neej tiam no kuv tseem muaj ntau lo lus ntau yam xav hais rau kuv tus poj niam thiab tej me nyuam, nrog rau kuv niam kuv txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg uas sib hlub sib pab noj nyob ua ke tau mloog thiab tau paub. Xav hais rau cov paub kuv thiab tsis paub yuav tau mloog tiag. Kuv tus kheej yeej xav lawm hais tias yus yeej tseem yuav muaj txoj sia nrog yus tus poj niam nyob kom ntev ntev, tab sis ib sij huam xwb yus cia tau ib tug kab mob phem uas luaj li no yuav tsis tso yus tseg. Ntshe zaum no yus yuav tuag yuav tau tso poj niam tub se nyob ua ntsoj ua ntsuag, yuav tsis muaj leej twg khwv rau noj rau haus. Kuv me koj niam, tus neeg kuv hlub, txawm hais tias kuv tus ntsuj tus plig mus nyob rau ntuj ceeb tsheej lawm los kuv yeej tseem yuav tsom kwm nej cov niam tub nawb mog. Qhov no yog ib qho uas nws sau tau tu siab kawg nkaus, tiam sis kuv yuav tham tsis tu siab nyob rau hauv no. Koj niam tus neeg kuv tshua, ntshe koj yuav tsis tau ntsib kuv ua zaum kawg lawm os. Tsis txhob quaj tsis txhob tu siab nawb mog, cia kuv mam li cim ntsoov koj lub ntsej muag luag ntxhi mus tag ib sim neej os. Txij no mus ces koj yuav tau taug kev ib leeg lawm xwb. Tsis hais tshav yuav kub nag yuav los, hnub koj muaj mob muaj nkeeg, ntshe yuav tsis muaj tus nyob nraim ntawm koj ib sab li yav tag lawm os. Cas kuv muab lub neej no coj los mus xav, haj yam ua rau kuv tus mob ib hnub loj zuj zus, ib hmo hnyav zuj zus rau kuv tus kheej lawm xwb. los vim muaj lub khuj tsis zoo, lub khuj phem poob los rau peb tsev neeg. Yog li no, lub ntuj xav tau kuv txoj sia mus txhawm rau peb tsev neeg lub qhov ploj qhov tuag, kom nej cov nyob rau tom qab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd tiag no, kuv txoj kev uas tau tag sim neej nyob rau zaum no, kuv tus kheej los yeej txaus siab rau qhov uas kuv tau ncaim nej sawv daws mus. Nyob rau zaum no, koj niam, twb txog lub caij nplooj xyoob nplooj ntoo hlav, yog hais tias thaum koj yug tau wb tug me tub, thov qhia ib los rau kuv paub thiab mog, vim kuv xav pom nws heev li. Txiv tus me tub, txiv thov txim uas tsis muaj lub caij nyoog tau nrog nws nyob ua ke. Txiv tus me tub, yog tias nws paub hais tias nws txiv ncaim nws mus lawm, nws yuav tsum khov kho ua ib tug me tub zoo rau hauv peb tsev neeg nawb. Thaum koj loj tuaj, koj yuav tsum mus kawm txawj kawm ntse ib yam li koj txiv, es koj thiaj yuav pab lossis saib tau cov yau nrog rau koj niam thiab pog yawg uas tseem nyob rau hauv peb lub tsev. Koj niam, kuv thov txim uas kuv tsis muaj lub sij hawm yuav coj koj mus ua si raws li tej lus tau hais tseg rau koj nyob rau ntu nram ntej. Kuv niam kuv txiv, kuv ua tub thov txim uas kuv tsis muaj lub sij hawm tau hais lo lus kawg rau neb ua niam ua txiv. Neb ob tug uas tau muab lub neej txoj sia thiab tu kuv loj hlob los, kuv zoo siab tau los ua neb ib leeg tub, tab sis vim txoj hmoo tsis muaj, ntshe neb lub txiaj ntsig kuv pauj tsis tau rau neb nyob rau tiam no lawm os. Cia lwm tiam yog rov muaj tseeb, kuv mam los pauj los hlub dua ib zaug. Tiam no ces tsuas thov kom neb saib xyuas neb tus kheej kom zoo lawm xwb nawb mog. Nyob rau qhov kawg no, thov kom kuv tsev neeg thiab kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv, leej hlob tus yau, sawv daws yuav tau xyuam xim txog ntawm tus kab mob phem no. Qhov no yog ib qho uas tus kws kho mob Li Veej Liaj tau muab tham rau peb sawv daws tau mloog thiab tau paub. Nyob li ntawm tsab xov xwm no, tej zaum nej sawv daws tau mloog mus lawm kuj yuav zoo nkaus li dab neeg lossis paj huam nyob rau hauv xwb. Tiam sis kuj yog ib tsab ntawv tseem ceeb kawg nkaus nyob rau ntawm tus kws kho mob Li Veej Liaj. Nws tau sau tseg ua ntej thaum nws yuav ncaim lub ntiaj teb no mus, thiab nws yuav tso poj niam tseg nyob rau tom qab. Nyob rau daim ntawv no raws li xov xwm tau tham, lawv hais tias nws sau nyob rau thaum nws mus pw nyob rau hauv chav kho mob uas yog nyob ib leeg twm zeej, yog li ntawd nws kho siab heev, thiab nws yuav qhib tsis tau nws lub qhov ncauj hais rau leej twg paub. Yog li ntawd nws thiaj li tau txiav txim siab muab daim ntawv no coj los mus sau tseg, hais tias yog nws lub siab xav thiab yog nws cov ntsiab lus, es nws xav muab faj rau nws tsev neeg tau mloog nyob rau thaum uas nws tau tag lub neej txoj sia, hais tias nyob rau thaum nws tus kheej tau mob zoo li no, ces nws tsev neeg puav leej tuaj mus saib tsis tau nws li. Tom qab nws tau tag sim neej lawm, lawv thiaj li tuaj pom daim ntawv no, kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd muab tham rau peb niam txiv kwv tij neej tsa lossis tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Los txog txij no xwb, vam thiab cia siab hais tias tom qab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tag nrho sawv daws tau mloog mus lawm, sawv daws kuj yuav tsis ntaus nqi phem nyob rau ntawm qhov xov xwm uas txaus tu siab no los ntawm tus kws kho mob Li Veej Liaj tsab ntawv kawg, kuj yog ib qho uas txaus hlub kawg nkaus. Peb ua tib neeg nyob no yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg uas xav ncaim lub ntiaj teb no mus, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav xav tso yus poj niam tub se tseg nrog rau yus niam yus txiv yus kwv yus tij tseg kiag li. Tiam sis yeej vim yog los ntawm txoj koob txoj hmoov lossis tus a kas mob tsis tso yus tseg, los qhov no kuj yog ib qho uas muab tso rau txoj hmoo. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas los koom nyob rau ntawm qhov xov xwm no thaum pib mus txog rau thaum xaus, thiab vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab no mus. Sawv daws nyob zoo.